yie gengh caangh leiz nyei mbuo. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, mbuo zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc cing-jiex zorng zingh meih taux yietc liuz, mbuo zaangc meih cing-nzengc mbuo. A'hnoi cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc, baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaauv, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, mbuo zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc cing-jiex zorng zingh meih taux yietc liuz, mbuo zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv ndaauv meih nyei mbuoqc hnangv, jiex weic meih gengh longx, weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc ceng meih. Ziepc cin nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, mbuo zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc cing-jiex zorng zingh meih taux yietc liuz, mbuo zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei jaax-hei jienv jiex liuz taux ziangh hoc, yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziepc cin hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc dorngx. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, mbuo zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc cing-jiex zorng zingh meih taux yietc liuz, mbuo zaangc meih cing-nzengc mbuo. Mbuo zaangc meih cing-nzengc mbuo. Mbuo zaangc meih cing-nzengc mbuo. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei Dorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei maengc, jiex nyei maengc. duqv zieqv. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daaih liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo donv zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh Singx Dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ih hnoi hoz dauh yie gorngv taux gorngv mbietc diemv jienv deic nyuoqc nyei douz. Mbietc diemv jienv deic nyuoqc nyei douz oc. Yaagorpc Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yaagorpc Sou da'3 zaang da'1 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Naaiv Yaagorpc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux fin-saeng fai gorngv njaaux nyei mienh oix zuqc siemv gauh hniev jiex maiv zoux nyei mienh. Mbuo dauh dauh zoux dorngc camv nyungc nyei. Haaix dauh yietc liuz maiv gorngv dorngc haaix nyungc, wuov dauh se dunh yunh nyei mienh, fai gorngv kungx Yesu ganh nduqc dauh hnangv nor hnangv gorngv dorngc mienh, haih gunv duqv nzengc ninh ganh nyei sin. Da'3 yiemc. Mbuo zorqv hangh kouv faapv jienv maaz nyei nzuih baengx, weic bun maaz muangx mbuo, mbuo ziouc haih gunv nzengc ninh nyei sin, bun ninh mingh haaix yaac duqv. Hnamv mangc gaax, nzangv, maiv gunv nzangv ndongc haaix hlo, yaac zuqc domh nziaaux buonc mingh nzangv-jien longc nzangv-mbietc faix nyei, ei ninh nyei hnyouv goiv mingh goiv daaih. Mbietc yaac fih hnangv nyei, maiv gunv sin zaangc nyei yietc nyungc faix nyei, mv baac haih bungx duqv domh waac. Yaac hnamv mangc gaax, diqv dien douh mbietc hnangv, mv baac haih zieqc nzengc domh geh. Mbietc se hnangv douz nor, mbietc zoux sin nyei yietc nyungc yaac orqv haic, bun orqv nyei sic cuotv buangv nzengc sin. Ih hnoi nyei hoz dauh se yiem yiemc Ging-Sou, mbietc diemv jienv yiem deic nyuoqc daaih nyei douz, yietc seix maaih naaiv nyungc douz zieqc jienv yiem. Da'7 yiemc ninh gorngv, nyungc-nyungc saeng-kuv hieh zoih norqc naang mbiauz baamh mienh haih gunv duqv hingh, zungv gunv duqv mbuoqc mi'aqv. Mv baac mbietc maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv jienv. Mbietc se orqv haic, maiv haih gunv maiv jienv. Maaih laengc daic nyei mienh nyei ndie buangv nzengc. Da'9 yiemc, mbuo longc mbietc ceng Ziouv Zaangc Diex yaac longc zioux mienh, dongh Zaangc Diex zeix cuotv daaih, zuangv ninh ganh yaac hnangv ninh ganh nor. Ceng nyei waac caux zioux nyei waac juangc sung nzuih cuotv. Yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic za'gengh maiv horpc yietc deix. Kuv nyei wuom caux maiv kuv nyei wuom maiv haih juangc norm zingv cuotv, haih juangc norm zingv cuotv nyei fai? Yie nyei gorx-youz aac, ngongh nyorx ndiangx haih ziangh ga'lanv biouv fai? A'ngunc hmei haih ziangh ngongh nyorx biouv fai? Wuom-nzaaih zingv yaac maiv haih cuotv kuv nyei wuom. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex. Ziouv zeix yie mbuo daaih maaih meih nyei fangx zeiv. Yietc nyungc fangx zeiv se bun yie mbuo haih ginv. Yietc nyungc bun yie mbuo haih zoux ganh nyungc haic. Ziouv zeix ziex nyungc daaih. Yietc nyungc yie mbuo baamh mienh maaih meih fangx zeiv bun yie mbuo caux ganh nyungc mv fih hnangv, se bun yie mbuo maaih mbietc haih gorngv waac. Zaangc Diex, saeng-kuv maaih mbietc haih nyanc ga'naaiv, mv baac ninh mbuo mbietc mv zeiz daaih benx gorngv waac jiu tong nyei. Mv baac Zaangc Diex, meih zeix yie mbuo mbietc daaih bun yie mbuo taaih meih, bun yie mbuo ceng meih, bun yie mbuo gorngv kuv fienx mbuox mienh taux meih, ceng meih, fu-sux meih, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, naaiv baamh gen hnangv deix waac gorngv nor, mbietc se diemv jienv yiem deic nyuoqc nyei douz. Yie mbuo haih longc yie mbuo mbietc zoux ziex nyungc. Mbietc ganh se mv zeiz waaic fai longx, mv baac yiem mienh longc nyei. Weic naaiv yie mbuo tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, ken yie mbuo ih hnoi, bun yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv nyei mienh, bun yie mbuo zaah mangc gaax, yie mbuo yietc hnoi naaic yie mbuo longc yie mbuo mbietc zoux haaix nyungc. Longc yie mbuo mbietc ceng Ziouv, taaih Ziouv, fu-sux Ziouv, fai longc yie mbuo mbietc zoux ziex nyungc waaic sic, gorngv waac-huv, gorngv waac-waaic, gorngv waac-hemx, gorngv waac-daix fai, Zaangc Diex, yie mbuo haih hiuv duqv yie mbuo ganh nyei. Weic zuqc Zaangc Diex, meih siou jienv joux joux waac yie mbuo gorngv nyei. Weic naaiv yie mbuo hiuv duqv dingc, Zaangc Diex. Weic naaiv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo faix fim yiem Ziouv nza'hmien, bun yie mbuo longc yie mbuo nzuih daaih fu-sux meih, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Hnamv zaaic se gorngv yie mbuo mv haih gorngv waac, Zaangc Diex, mv haih gorngv waac gengh mv haih jiu tong, mv haih gorngv waac mv haih mbietc zungv mv haih nyanc, mv haih seix mueiz, mv haih zoux ziex nyungc nyei, liemh qiex zungv mv haih gorngv cuotv yie mbuo nzuih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih mbietc daaih, bun yie mbuo haih longc mv sung mbietc daaih weic ceng meih, taaih meih oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Se gorngv mbuo hnamv daaih oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, yietc hnoi naaic pou-tong nyei oc, mbuo gorngv mbu'ziex joux waac? Mbuo hnamv daaih, mbuo saauv jiex nyei fai oc? Mbuo yietc hnoi naaic mbuo gorngv mbu'ziex joux waac? Yie gorngv daaih maaih deix mienh mv saauv jiex. Maaih deix ninh mbuo zoux gong nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo saauv mangc gaax yietc dauh mienh gorngv mbu'ziex joux waac, saauv mv mengh lorqc. Weic zuqc mbuo saauv mv mengh weic zuqc oc, maaih mv hiuv duqv gorngv mienh gengh gorngv mbu'ziex joux waac. Maaih deix gorngv camv, maaih deix gorngv zoqc. Mv baac yietc nyungc mbuo hiuv duqv mengh naaic, mv zeiz dauh dauh gorngv fih hnangv. Maaih deix oc, mbuo gorngv nyei waac naaic zien nyei waac. Maaih deix naaic mbuo gorngv naaic longx nyei waac. Maaih deix naaic mbuo gorngv naaic tengx mienh nyei waac. Mv baac maaih camv nyei oc, mbuo gorngv nyei waac naaic mv zeiz longx nyei waac, mv zeiz zien nyei waac, mv zeiz tengx mienh nyei waac. Mv baac yietc nyungc naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv dingc oc, mv zuqc cai gorngv yietc hnoi mbuo gorngv ndongc haaix camv fai gorngv longx gorngv waaic fai. Mv yiemc Ging-Sou ninh mengh nyei, Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou 12 zaang 36 yiemc mingh taux 37 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv oc, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux waac, joux-joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Mv yiemc Ging-Sou naaiv hniev gorqv ninh gorngv taux, se gorngv mbuo hiuv mv joux waac, hiuv duqv mv yiemc Ging-Sou nor, mbuo naaic gengh zuqc faix fim gorx mbuo gorngv nyei waac, weic zuqc joux-joux mbuo gorngv nyei waac mbuo zuqc ndaam-dorng, mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh oix longc mbuo gorngv nyei waac daaih dingc mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv taux naaiv hnangv nor oc, mbuo zuqc ndaam-dorng joux-joux waac mbuo gorngv nyei. Hnangv nor maaih deix mienh wuov waac zoqc wuov deix gengh longx gorngv fungc oc, mv zuqc gorngv waac. Cong-Mengh Sou ninh gorngv mbuo gorngv zoqc, mbuo dorngc zoqc nyei mienh. Gorngv camv nor daaih haaix dorngc ziangx oc. Weic naaiv oc, maaih deix mienh gorngv dauh mienh waac zoqc, waac zoqc mv baac maengc ziangh ei jienv Tin-Hungh naaic gauh longx jiex waac camv oc. Ninh longc, mbuo buatc taux naaiv jienv gorx, Tin-Hungh oix longc dongh mbuo gorngv nyei dingc mbuo. Yietc hnoi naaic mienh naaic hnangv yie gorngv nor, mienh mv hiuv duqv dingc gorngv mbuo gorngv mbu'ziex joux waac. Yie ganh nor hnoi baav yaac gorngv camv gorx, hnoi baav yaac gorngv zoqc gorx. Mv baac yietc hnoi gorngv mbu'ziex naaic mv hiuv duqv, mv baac yietc nyungc hiuv duqv oc, Tin-Hungh joux-joux waac naaic ninh siou jienv nyei. Maaih deix mbuo buatc taux oc, mbuo haiz gorngv, O, meih gorngv nyei waac mienh siou jienv oc, meih gengh kouv mi'aqv oc, weic zuqc meih hnamv nzuonx aqv. Mv baac Tin-Hungh naaic joux-joux waac mbuo gorngv naaic Tin-Hungh siou jienv nyei. Mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei mbietc naaic mv gunv gorngv mau jiex nyei yietc nyungc yiem naaiv mbuo nyei sin oc. Mv baac mbuo gorngv nyei waac naaic gengh maaih ziex nyungc mau jiex nyei, mv baac mbuo haih gorngv waac-huv, waac-hoic, waac-daix oc. Mbuo nyei mbietc naaic mbuo gorngv haih gorngv ziex nyungc mau jiex nyei, mv baac mbuo yaac haih gorngv waac orn, gorngv waac nunz, gorngv waac kuinx, gorngv waac ceng, gorngv waac daaih tengx mienh. Naaiv mbuo buatc oc, haih ginv duqv zoux ziex nyungc mau jiex nyei, ziex nyungc naaic orqv nyei siec yiem mbuo nzuih cuotv, ziex nyungc longx siec yiem mbuo nzuih cuotv, deic-bung mborqv jaax oc, weic zuqc maaih hungh gorngv waac daaih mv horpc doic oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Naaiv naaic mbietc naaic se gorngv longc dorngc nor za'gengh benx yietc nyungc waaic nyei sin zaangc nyei ga'naaiv, mv baac longc duqv zuqc oc, benx yietc nyungc longx nyei sin zaangc nyei ga'naaiv. M'daaih hnangv mbuo longc nyei jaa-sic nor, haih longc nyei mienh longc jaa-sic gengh longx gorx, jiu tong mbuo muoz-doic. Mv haih longc nyei mienh nor benx inv daaih hoic mbuo ganh nyei maengc aqv. Naaic jaa-sic haaix nyungc baac mbietc yaac fih hnangv nyei. Mv baac mbietc naaic haih benx yietc nyungc dongh longx jiex nyei sin zaangc nyei ga'naaiv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, naaiv mbuo buatc oc, Baulo ninh mbuox Ko^lo^si jiu-baang ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv oc, hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh naaic nyei mienh. Ko^lo^si Sou 4 zaang 6 yiemc. Mbuo haih longc mbuo nyei nzuih mbietc oc, kuinx mienh taux Tin-Hungh jauv, porv mengh Ging-Sou jauv, dongh zunh dongh jaaix jiex oc, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz maengc nyei jauv, zunh kuv fienx njaaux mienh. Naaiv gengh jaaix gorngv nyei, mbuo nyei nzuih naaic mbuo haih hnangv nor longc oc. Sienx Yesu mienh oc, Tin-Hungh longc ziex nyungc ndorqc mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh longc ziex nyungc. Mbuo mingh ndie-sai biauv yietc nyungc hnangv nor, nzunc baav mbuo mingh ndie-sai biauv la'kuqv nzaaux nyaah nor, mbuo kouv mi'aqv oc. Ndie-sai heuc mbuo haiz mbietc nor, maaih deix mienh naaic ninh mbuo mbietc naaic ninh mbuo mv nzaaux jiex oc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyaah yaac zuqc nzaaux, mbietc yaac zuqc nzaaux nyei. Haiz mbietc daaih mbopv baeqc nor mbuo gengh benx mangc oc. Maaih deix mbuo kotv nyanc liuz ga'naaiv fai, mbuo haiz mbietc bun ninh mbuo mangc nor, mbuo haiz nyaiv gorx, tauv qiex zungv haih ninh mbuo aengx daaih fatv gorx mangc mbuo jaang. Weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo mangc mbuo mbietc? Yie naaiv mangc mbietc naaiv hiuv duqv ziex ziepc nyungc baengc. Ndie-sai naaic ninh mbuo mangc meih mbietc naaic, mangc gaax meih mbietc deix faix nyei diqc dix naaic hlo fai faix siqv fai haaix nor, mangc gaax meih mbietc naaic maaih ga'naaiv baeqc nyei fai, mangc ziex nyungc naaic hiuv duqv ziex nyungc meih maaih nyei baengc. Ging-Sou ninh gorngv fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh naaic ninh mangc taux mbuo nyei mbietc oc, dorh mbuo mbietc daaih mangc duqv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc. Tin-Hungh naaic ninh longc oc, ninh longc mbuo nyei mbietc orqc, daaih benx cih cunx ndorqc taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv ndie-sai zoux hnangv, Tin-Hungh yaac zoux fih hnangv nyei. Yaakopv ninh hnangv nor gorngv orqc, se gorngv mbuo haih gunv duqv mbuo nyei mbietc nor, bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh aeqv, benx wangc siangx nyei. Liuz ih hnoi mbuo mangc taux camv-nyungc nyei, mv baac da'yietv nyungc mbuo mangc taux mbietc nyei qaqv. Naaiv Ging-Sou naaiv mbuo mangc jauv, mbuo mangc taux mbietc naaic gengh maaih qaqv gorngv fungc aqv. Mbuo hiuv duqv nyei orqc, mienh nzauh daaih orqc, mbuo gorngv waac orn mienh hnyouv orqc, mbietc nyei qaqv ndongc naaic henv. Orqc, mienh mingh dorngc jauv mbuo kuinx mienh orqc, mbietc nyei jauv ndongc naaic henv. Mbuo mangc taux Yaakopv ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng, weic zuqc orqc, mbuo hiuv duqv gorngv zoux fin-saeng fai njaaux mienh nyei mienh oix zuqc siemv gauh hniev maiv zoux nyei. Njaaux Ging-Sou nyei mienh naaic, Tin-Hungh siemv gauh hniev dongh mv njaaux nyei mienh, weic zuqc njaaux nyei mienh naaic, ninh mbuo njaaux liuz nor, corc ninh mbuo njaaux dorngc nor, yietc zungv haiz nyei mienh haiz dorngc, liuz ninh mbuo zoux dorngc orqc, liuz nor mbuo haiz nyei mbuo zoux dorngc, mbuo yaac zuqc ndaam-dorng nzengc. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo nyei mbietc naaic za'gengh maaih qaqv haih zoux longx nyei sic, haih longc mbietc njaaux Ging-Sou orqc, njaaux mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv gengh gorngv meih njaaux dorngc gengh zuqc siemv hniev gormx fungc aqv. Weic naaiv orqc, nzunc nzunc naaic mbuo njaaux, se gorngv njaaux dorngc nor, hoic zuqc ziex dauh mienh. Weic naaiv orqc, yiem Cross Point jiu-baang naaiv, yie gorngv mbuox mbuo, yie zoux nyei nyungc-nyungc naaic orqc, yie mv daan gorngv nqaengc nyei orqc, bun mienh hiuv duqv tengx jienv zaah. Haaix dauh haih mangc duqv nzengc, nyungc-nyungc naaic mv maaih dorngx gem nyei jauv nqaengc nyei. Da'nyeic nyungc mv daan hnangv, yie oix nyungc-nyungc naaic mv daan gorngv bun lungh ndiev mienh haih zaah duqv hnangv, mv haih bun mienh haih buatc duqv, haih muangx duqv hnangv orqc. Mv baac se gorngv zuqc nyei jauv naaic, yie sienx gorngv mv zuqc gamh nziex. Ei Ging-Sou naaic mv zuqc bingx. Yie sienx hnangv nor. Se gorngv mbuo yiem jiu-baang naaiv mbuo zoux horpc Ging-Sou naaic mbuo mv zuqc bingx. Weic naaiv orqc, mbuo oix hiuv duqv orqc, mbuo nyei jiu-baang mouz deix, oix hiuv duqv mbuo jiu-baang liepc ngaengc waac, mbuo bieqc internet mingh mangc buangv nzengc naaic gu'nyuoz. Mbuo mv zuqc nor, maaih deix yie bun yietc buonv sou mbuo, maaih deix mv zuqc bun sou, yiem internet maaih nzengc. Norm-norm buoqc zaangc naaiv mbuo haiz daaih doz, mbuo bieqc mingh mangc duqv nzengc. Mbuo mangc dongh yie gorngv nyei joux-joux waac, mbuo bieqc mingh mangc duqv nzengc. Weic zuqc oix se gorngv ei Ging-Sou naaic mv zuqc bingx, yie hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic yie njaaux nyei naaic, yie oix zuqc ndaam-dorng. Weic naaiv yie zuqc faix fim nyei, yie zuqc siemv. Se gorngv yie horpc zuqc njaaux nyei yie mv njaaux, yie yaac zuqc siemv fih hnangv nyei. Mv horpc zuqc njaaux nyei yie njaaux yaac zuqc siemv fih hnangv nyei. Weic naaiv gengh jienv gorngv, se gorngv njaaux nyei mienh orqc, pienx Ging-Sou orqc, zunh jaav leiz orqc, douc jaav leiz orqc, mv daan gorngv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, weic zuqc zoux nyei hoic muangx nyei mienh pienx Ging-Sou, pienx Ging-Sou gauh hniev jiex. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Naaic Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, weic naaiv mbietc naaic ninh qaqv naaic gengh jienv gorx. Yie hiuv duqv Tin-Hungh heuc yie douc Tin-Hungh nyei waac orqc. Weic naaiv yie daaih oix douc dongh bun mbuo, dongh mv zeiz gorngv mbuo oix muangx nyei orqc. Maaih camv nyei orqc, ninh mbuo Tin-Hungh nyei waac naaic ninh mbuo mv oix muangx. Orqc, ninh mbuo camv nyei mbuo maengc naaic Tin-Hungh waac mengh gorngv mv baac ninh mbuo mv oix muangx naaiv. Ninh mbuo oix mienh gorngv daaih dongh ninh mbuo oix muangx nyei hnangv, mv zeiz oix muangx daaih Tin-Hungh oix nyei. Mv baac yie yietc nyungc yie hiuv duqv gorngv dongh yiemc Ging-Sou naaiv zanc-zanc donv jienv orqc. Weic naaiv yie hiuv duqv Tin-Hungh heuc yie douc nyei waac naaic, yie hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, yie mv zeiz gorngv dongh mbuo oix muangx nyei hnangv. Weic zuqc yie gamh nziex Tin-Hungh orqc. Mv zeiz gorngv mbuo oix muangx nor yie gorngv dongh naaiv duqv mi'aqv, mv zeiz. Mv baac yie gamh nziex Tin-Hungh nyei, weic zuqc yie maaih hnoi yie souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh dongh yie gorngv nyei. Naaiv meih zunh mbu'ziex nzunc, zunh mbu'ziex hnyangx orqc, meih zuqc gorngv mengh nzengc. Weic naaiv se gorngv mbuo bieqc mingh mangc orqc, bieqc mingh muangx nor, yiem 2400 mbuo jiez gorn siou jienv orqc. Deix 2400 naaic mbuo oix muangx duqv nzengc orqc, norm-norm buoqc zaangc naaic maaih nzengc. Zinh ndaangc mbuo mv maaih ga'naaiv siou daaih, mbuo mv haih siou hnangv. Mv zeiz nor mbuo siou jienv nyei. Weic zuqc naaiv orqc, hnangv nor naaic yie mv zeiz gorngv dongh mbuo oix muangx nyei hnangv, mv baac dongh mbuo horpc zuqc haiz oix hiuv nyei, cingx douc Tin-Hungh waac orqc. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo nyei, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor. Yie mv zeiz gorngv ih hnoi yie buatc yiemc Ging-Sou daaih yie guaih gorngv yiemc Ging-Sou hnangv, zeiz. Yie mangc gaax naaiv Ging-Sou naaiv ninh hnangv nor gorngv, ninh eix leiz naaic hnangv nor longc yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo hnangv nor dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc yie maaih hnoi orqc, yie zuqc gorngv mengh dongh yie njaaux nyei, mbuox Tin-Hungh. Fai yie mv njaaux nyei, hiuv duqv naaiv oix zuqc njaaux gorngv mv baac mv njaaux weic zuqc gamh nziex mienh. Ninh maiv doic njaaux, mv zeiz hnangv nor orqc. Naaiv mbietc nyei qaqv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux haih longc duqv mbuo nyei mbietc daaih zunh kuv fienx benx hlo jiex, jienv jiex, jaaix jiex nyei zingh nyeic baamh mienh haih orqc. Weic zuqc kuv fienx orqc bun mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih sienx kaux Tin-Hungh, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo haih longc mbuo mbietc haih zoux duqv longx nyei sic. Mbuo dauh dauh, mbuo buatc longc mbietc zoux dorngc nyei. Da'nyeic yiemc gorngv mbuo dauh dauh zoux dorngc camv nyungc nyei. Haaix dauh yietc liuz maiv gorngv dorngc haaix nyungc, wuov dauh se dunh yunh, fai gorngv benx buangv nyei mienh, benx domh mienh, haih gunv duqv nzengc ganh nyei sin. Yaagorpc Sou da'3 zaang da'2 yiemc nor, mbuo dauh dauh laanh laanh mienh naaic, mbuo gorngv dorngc camv nyungc nyei. Dorngc nor oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 gorngv, se gorngv meih mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo zoux nyei zuiz caux mbuo zoux nyei zungv waaic sic, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo gorngv dorngc naaic hungh hec gorngv bun mbuo mingh nyiemc. Mv baac nyiemc naaic aqc jiex nyungc bun mbuo oc, weic zuqc nyiemc naaic zuqc zieqv duqv gorngv mbuo dorngc. Se gorngv mbuo gunv jienv mbuo mbietc, mbuo gunv ziangh sin, weic zuqc mbietc naaic mau nyei mv baac aqc duqv gunv jiex yiem mbuo sin oc. Mbuo haih gorngv waac se yietc nyungc hnangv yie gorngv nor benx mbiuv. Mbuo caux saeng-kuv oc, distinction, janx waac gorngv distinction between human and animal, se mbuo haih gorngv waac, mbuo haih communication oc. Communication naaic benx nyungc distinction, janx waac gorngv oc. Naaiv naaic gengh saeng-kuv naaic ninh mbuo ngortc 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 deix oc, dungz naaic ngortc, mv duqv ngortc hiuv oc, ngortc nyei sie fai ngortc oix nyanc hnaangx fai ngortc jiex fai mv hiuv. Mv daaih zoux qiex. Mv baac mbuo nor mbuo gorngv yie hnyouv sie, yie gorngv hnyouv sie, yie mv oix nyanc, yie gorngv oix nyanc. Mbuo nyei mbietc mbuo haih hnangv nor gorngv. Saeng-kuv naaic, meih mbuo tiux naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux hnyouv tiux. Mv baac mbuo tiux naaic, mbuo hiuv duqv zoux hnyouv mbuo tiux nyei. Naaic hnangv nor nyei, naaiv mbietc naaiv yietc nyungc mbuo maaih nyei naaic bun cing gorngv mbuo se benx baamh mienh, benx haaix nyungc mienh, benx haaix setv mienh, haaix nzangc mienh, longc haaix nyungc mbietc oc. Mbuo mangc oc, dongh yietc setv mienh longc ninh mbuo waac ganh nyungc nyei. Gorngv nyei waac naaic mv maaih fih hnangv fih hnangv oc, hlang fih hnangv. Maaih setv mienh nyei waac naaic dongh wuov setv mienh nor mbuo haiz ninh gorngv dongh wuov nzangc waac. Zoux mbuo nyei mbietc naaic yaac fih hnangv nyei oc. Meih dongh haaix nyungc mienh, dongh haaix setv mienh, dongh haaix nzangc mienh naaic, yiem meih haaix nor longc meih mbietc. Yiem mbuo gorngv cuotv nyei oc, mbuo benx nyiemc Yesu nyei mienh fai gorngv mbuo benx zioux Yesu nyei mienh, mbuo benx dongh haaix setv mienh, haaix nzangc mienh naaic, yiem mbuo gorngv cuotv nyei. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, liemh mv gorngv jiex joux waac mienh funx guai nyei, zuov taux gorngv cuotv daaih mienh se daaih hiuv hngongx nyei mienh. Hnangv nor, Cong-Mengh Waac hnangv nor gorngv, sortv dauh mienh ninh zueiz jienv naaiv joux waac mv gorngv nor, o, naaic ninh guai hngongx, mbuo zungv hiuv daaih funx guai nyei mienh, haih gunv duqv ninh mbietc, haih gunv duqv ninh sin aqv. Mv baac mienh nyei gorngv cuotv daaih nor mbuo hiuv duqv dongh haaix setv mienh, haaix nzangc mienh. Mbuo gorngv ziex nyungc yietc hnoi, jiex daaih wuov norm buoqc zaangc ni oc, yie naaic gaax mbuo, ninh gorngv haaix dauh mv gorngv dorngc jiex mienh oc. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc oc, jiex daaih norm siec hnoi jiex daaih naaiv, yie naaic gaax mbuo oc, se gorngv maaih dauh mienh oc, bingx jienv siou mbuo nyei waac, bingx jienv siou mbuo gorngv nyei waac, mbuo gorngv phone oc, mbuo caux mbuo hmuangv doic gorngv oc, caux mbuo haaix nziaauc doic gorngv oc, mienh bingx jienv siou mbuo gorngv nyei waac naaiv, siou daaih liuz ih hnoi oc, mbuo mv hiuv duqv, mv baac yie bungx mbuo mienh muangx loh. Mbuo hnangv naaiv zoux aqv. Mbuo maaih deix biaux cuotv fai mbuo maaih deix gorngv, o, mv siou loh, kouv gorx yie gorngv nyei mienh naaic mv horpc zuqc mienh haiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv oc, zien naaic mbuo mv horpc zuqc bingx. Se gorngv mbuo haih mbuox duqv mienh, mbuo daaih haih mbuox duqv haaix dauh, haih gorngv duqv zuangx zuangx. Nyungc baav yie hiuv duqv janx nyei waac gorngv heuc confidential, mienh mbuox meih, meih ganh hiuv duqv, hiuv duqv nyei lorqc. Mv baac mbuo nyei waac naaic se gorngv mienh siou jienv oc, ih zanc naaic mbuo nyungc-nyungc mbuo gorngv naaic janx siou jienv nyei. Hnangv naaic mbuo haih zorqv janx bungx cuotv hnangv nor. Mv baac Ziouv naaic mbuo hiuv duqv nyei, sienx Yesu mienh naaic, joux-joux waac meih gorngv naaic Tin-Hungh siou jienv nyei. Tin-Hungh mv daan gorngv ninh siou hnangv, ninh longc meih gorngv nyei waac dingc meih nyei zuiz. Weic zuqc yiem naaiv Matv^taai Sou 12 zaang 36 taux 17 naaiv ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux hienh mbenc waac, gorqv-mienh ganh zuqc ndaam-dorng. Liuz Tin-Hungh gorngv ninh oix longc deix waac dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo hnamv zaaic nyei, gorngv, O, hnangv nor naaic nor, gengh yie gorngv nyei joux-joux waac hnangv nor, mbuo gengh faix fim nyei mbuo gorngv nyei, weic zuqc jiex daaih norm buoqc zaangc yie gorngv nyei hnangv nor, yie mbuox meih hnangv oc. Mv zeiz. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc meih gorngv nyei. Zien nyei fai oc? Zien nor meih gorngv nyei oc. Mv zien nor mv duqv gorngv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv gunv mbietc nyei jauv naaic mbuo buatc oc, baamh mienh longc ziex nyungc gunv, biux mengh gorngv mbietc oc. Da'yietv nyungc oc, gunv jienv nyei mbietc nyei mienh gorngv mbuo zorqv hnaangx-kouv faapv jienv maaz nyei nzuih baengx, weic bun maaz muangx mbuo, mbuo ziouc haih gunv nzengc ninh nyei sin, bun ninh mingh haaix yaac duqv oc. Yaakopv Sou da'3 zaang da'3 yiemc. Yaakopv ninh longc biaa nyungc. Ninh longc biaa nyungc waac-fangx fai waac-beiv, waac-meiv daaih beiv taux mbietc, hnangv nor gunv mbietc oc. Ninh gorngv da'yietv jiex nyungc ninh longc naaic, ninh dorh hnaangx-kouv faapv maaz nyei nzuih. Mbuo maaih deix mienh mv geh jiex maaz, mbuo gorngv hnaangx-kouv naaic, mbuo laaic duqv tongx maaz. Maaih nyungc hlang nor mbuo buatc tongx jienv maaz oc. Mv baac wuov zanc yie faix coc naaic yie goux jiex maaz nyei. Yie gorngv yie youx jiex oc, yie youx jiex maaz naaic, yie cenv maaz nqaaiv yie youx jiex oc, youx jiex wuic dorngh naaic. Mv baac norm hlang tongx maaz naaic, mv baac yiem maaz nzuih naaic maaih diuh hieqv nor, Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh longc hieqv. Ging-Sou nyei waac diuh hieqv naaic, ninh bun maaz ngaatc jienv oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi maaz ngaatc jienv naaic hungh hec gorx baeng maaz. Se gorngv meih maiv doic geh maaz, mv benx hnyouv oc, meih nanv jienv diuh hlang nor, meih mv zuqc nzauh aqv. Se gorngv meih bungx ndutv diuh hlang, maaz ndoqv njiec nqorngv, meih bungx ndutv nor, maaz tiux meih daic aqv oc. Wuov jiex wuic naaic yie hnangv nor, liuz corc jangx taux naaic gaax meih, meih jangx duqv mbuo geh maaz wuov nzunc wuov oc. Maaih deix mienh mv geh jiex maaz, mbang ngaengc nyei sin, mbang ngaengc nyei maaz yaac hiuv duqv ninh mbuo nyei oc. Meih zaux mv dong naaic, meih mingh naaic, meih mv hiuv duqv ndiqv mv dien maaz naaic ninh mv mingh. Zorqv meih mv hiuv duqv meih longc qaqv gangx ninh, ninh tiux nor meih mv hiuv duqv baeng yietc kouv oc. Maaz naaic ninh guai gorx, hiuv duqv meih sin ngaengc, ninh yaac jaa mv muangx waac meih, hiuv duqv meih gauh mv gamh nziex nor. M'daaih mbuo buatc mienh siang-mienh niouv cie nor nyei, niouv lauh deix nor mbuo buatc ninh sin mau nor mv gamh nziex oc. Siang-mienh nor buatc mbaqc ngaqc ngaqc nyei oc hnangv nor. Naaiv naaic, maaz naaic ninh hnangv nor nyei, m'diuh hieqv naaic oc, faapv jienv maaz nyei nzuih. Liuz nor wuov zanc hnoi hungh hec baeng nyei, hlang naaic mbuo buatc oc, tongx jienv maaz nyei nqorngv oc, tongx jienv maaz nqorngv, m'diuh hieqv naaic faapv jienv ninh nzuih. Liuz gunv jienv dauh maaz mi'aqv. M'dauh maaz ndongc naaic hlo, ziex cin pauh nyei maaz, mv baac yie nanv jienv mv diuh hlaang naaic, ninh gorngv, meih mv dungx bungx guangc diuh hlaang, mv zuqc gamh nziex maaz oc. Geh jienv bieqc lomc oc, yie mv hiuv duqv gorngv waanc douc mbuo geh jiex fai, geh jienv bieqc lomc naaic maaih jienv ndiangx, mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo geh jienv mingh, liemh maaz daaih gan jienv mingh aqv, meih mv dungx bungx guangc hlaang nduqc nyungc duqv mi'aqv. Mv baac haaix dauh gamh nziex dauh oc, mungx fiau maaz, maaz fengx nqorngv hlaang ndutv wuov deix, ninh daaih nzauh daic aqv oc. Wuov nzunc maaz mingh haaix dauh ninh mv gunv aqv. Naaiv nor mbuo buatc oc, wuov hnangv naaiv bun mbuo mangc taux nyei mbietc naaic beiv taux sin zaangc nyei faix nyei nyungc, hnangv hlang kouv fapv jienv maaz nyei nzuih nor. Hlang kouv zungv mbuo zungv haih longc hlang kouv fapv maaz nzuih gunv maaz oc. Mbuo mbietc naaiv faix nyei, mbuo zuqc zorqv m'diuh hlang kouv daaih fapv jienv mbuo nyei nzuih oc, haih gunv jienv mbuo nyei mbietc nyei. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc oc, camv nyei yiem i hmuangv nor maaih sic weic zuqc mbietc oc. Zeiz hnangv meih gorngv yie gorngv meih, meih qiex jiez yie qiex jiez meih, yietc zungv longc mbietc nyei jauv. Meih cuoqv yie cuoqv meih. Camv gorqv meih gorngv nduov yie gorngv nduov meih, meih gorngv hoic yie gorngv hoic meih, meih gorngv-baeqc nduov yie gorngv-baeqc nduov meih. Mbietc nyei jauv mbuo mangc taux naaic, mv dungx bun naaiv, hnangv yie gorngv, mv dungx bun nqanx hieqv ndutv meih nzuih aqv. Naaiv naaic ninh gorngv leiz naaic, zorqv diuh hieqv fapv jienv meih nzuih, mv dungx bun ndutv oc. Liuz zanc-zanc nanv jienv, nanv jienv hlaang oc, bun mbuo hnangv nor gunv, haih gunv duqv njiec. Da'nyeic nyungc waac-fangx ninh gorngv hnangv mangc gaax nzangv oc, maiv gunv nzangv ndongc haaix hlo, yaac zuqc domh nziaaux buonc mingh buonc daaih yiem wuov koiv oc, nzangv-jien longc nzangv-mbietc faix nyei, ei jienv ninh nyei hnyouv goiv mingh goiv daaih oc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo niouv nzangv mienh mbuo buatc nzangv-mbietc yiem ga'ndiev faix gorx yiem ga'ndiev wuov oc. Mbuo nyungc nzangv naaiv maaih nzangv-mbietc faix yiem ga'ndiev mbietv, mbuo goiv mingh haaix bung naaic, norm nzangv nduqc wuov hlo mv baac mbuo yietv guinh mv dien oc, nzangv-mbietc huin mingh bung oc, ninh mingh ganh bung mi'aqv. Mv baac ninh gorngv nyei nzangv naaic mv zeiz dongh mbuo niouv mbatc mbiauz nyungc nzangv. Ninh mbuo gorngv nyungc nzangv, domh nzangv dongh mbuo buatc hlo gorx siepv yiem domh koiv nyungc oc. Domh koiv naaic mbuo buatc ga'ndiev, ninh mbuo maaih ga'ndiev mbietv nyei ga'naaiv faix nyei oc. Beiv taux naaic nzangv nor hlo gorx, mv baac meih haih guinh naaic nor, nzangv mingh haaix ndau haih guinh duqv nzengc aqv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nyei domh nzangv naaic mv zeiz faix nzangv oc. Mbietc naaic mbuo buatc oc, faix gorx mv baac se gorngv mbuo haih gunv duqv mbuo mbietc nor, mbuo gunv duqv nzengc mbuo nyei sin aqv. Maaih sin naaic mbuo beiv taux naaiv hnangv nor yaac sin hlo gorx, mbietc faix gorx, mv baac mbuo haih gunv duqv mbuo nyei mbietc, haih gunv duqv sin hnangv nzangv-mbietc oc. Mbuo gunv duqv nzangv-mbietc, mbuo gunv duqv nzangv aqv. Mv gunv domh nziaaux haaix hlo buonc daaih, mv baac nzangv-mbietc gunv duqv nzangv oc. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, mbuo nyei mbietc haih gunv duqv mbuo nyei maengc. Mv gunv hnangv nor baac, mbuo nyei mbietc yaac haih yienc mbuo nyei dorngx. Nzangv-mbietc nyei mouz deic hnangv nor yienc meih mingh nyei dorngx. Nzangv-mbietc yiem ga'ndiev oc, yiem ga'ndiev nzangv naaic meih oix mingh haaix norm dorngx meih guinh mingh wuov bung oc. Ninh nzangv-mbietc ninh guinh naaic ninh dorh meih mingh wuov norm dorngx. Mbuo nyei nzuih naaic mbuo oix maengc oix mingh haaix bung oc, mbuo dorh mbuo nyei nzuih gorngv mingh wuov bung. Naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei mbietc haih yienc mbuo nyei dorngx, hienx mbuo mingh nyei dorngx, hnangv nzangv-mbietc yienc mbuo mingh nyei dorngx. Weic mv gunv mbietc nor hnangv nzangv nor, zorngv nzangv naaic, nzangv-mbietc waaic meih hiuv duqv zoux hnyouv aqv. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh caux ninh mingh mbatc mbiauz nor, mingh gorngv ninh nyei battery daic mingh. Battery daic mingh oc, liuz daaih liemh mv maaih ga'naaiv guaaih oc. Wuov nzunc kouv aqv, bangc mienh aqv. Mv nzunc bangc nziaaux hnangv, wuom janx jiex jauv nzunc oc, wuom mietv yietc nzunc daaih bun yie nzangv mingh daaih haih zong njongc loh, mv nzunc haih zong mbaengx loh. Weic zuqc nzangv-mbietc mv zoux gong, nzangv engine mv zoux gong oc. Liuz bangc taux wuom-laangc buonc mingh buonc daaih nor, maaih daaih dorh nzangv mingh zong wuov jiex njongc aqv, zong la'bieiv aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux mbuo nyei mbietc naaic haih goiv mbuo nyei maengc. Se gorngv nzangv-mbietc mv zoux gong nor, sueih nziaaux dorh mbuo nor, mbuo nyei maengc zaih daaih nziouv zanc hnangv nziaaux dorh wuov norm nzangv mingh zong oc. Janx nyei waac naaic, yiem ndau mbuo buatc yiem koiv naaic maaih la'bieiv fai maaih mbaengx fai oc, mbuo hungx jienv mingh bung zong ziouc naaic, zong ziouc naaic nor, nzangv ziouc naaic mbaang, mbuo maengc yaac mbaaix, mbuo maengc yaac mbaang fih hnangv nyei. Naaiv naaic beiv taux nor nyei, mbuo nyei maengc naaiv yiem i bung i maengx ga'hlen naaic maaih la'bieiv camv gorngv fungc aqv. Mbuo haih zanc-zanc zong zuqc nyei. Se gorngv mbuo mv gunv jienv mbuo nyei nzuih nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo zong zuqc. M'daaih hnangv naaiv nor, nzangv-mbietc mv zoux gong nor, zaih dangh nziouv zanc nziaaux nyei, ninh nyei wuom-laangc oc, buonc norm nzangv mingh, bun mbuo nyei nzangv mborqv zuqc wuov la'bieiv, mbuo nyei nzangv ziouc mbaaix, mbuo nyei maengc ziouc mbaaix fih hnangv nyei oc. Mbietc faix gorx mv baac mv dungx mangc faix mbietc oc. Maaih deix mienh gorngv, o, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv, goux jienv mbuo nyei sin, goux jienv mbuo nyei buoz, goux jienv mbuo nyei zaux, goux jienv mbuo nyei ziex nyungc oc, liepc zeiv goux jienv mbuo nyei ziex nyungc nyei. Mv baac maaih camv gorx faix jiex wuov nyungc, mau jiex wuov nyungc mienh mv goux oc, mbuo nyei mbietc. Weic zuqc mienh mangc faix mbietc oc, ninh gorngv, o, mbietc naaic faix nyei nyungc, mbuo mv zuqc ndongc haaix goux lorqc. Mv baac mbietc naaic zoux dorngc oc, zoux dorngc yietc nyungc camv jiex. Ging-Sou ninh mv zeiz gorngv Tin-Hungh youx, Tin-Hungh youx liepc zeiv, Tin-Hungh mv gorngv naaic oc. Tin-Hungh yietc nyungc naaic Tin-Hungh youx liepc zeiv mv zeiz oc, yiepc hnyouv mv zeiz oc, zaux mv zeiz oc. Tin-Hungh gorngv yietc nyungc Tin-Hungh youx naaic mbietc oc. Mbuo muangx Ging-Sou gorngv cong-mengh waac ninh hnangv nor gorngv. Tin-Hungh gorngv cong-mengh waac ninh hnangv nor gorngv, Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev nyei, youx nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, Zoux jaav zorng-zengx nyei mienh taux tauv qiex kungx cuotv gorngv-baeqc nyei waac, caux mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Cong-Mengh Sou 6 zaang 16 yiemc taux 19 yiemc oc. Naaiv mbuo buatc oc, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh nzorng naaic haaix nyungc oc? Maaih haaix taux gorngv taux hnyouv nyei, haaix gorngv taux liepc zeiv nyei. Mv baac nyungc-nyungc oc, gorngv-baeqc nyei jauv nzuih oc, hnyouv daav orqv nyei sic nzuih gorngv cuotv oc, zoux jaav zorng-zengx oc, nzuih gorngv cuotv oc, tauv qiex gorngv gorngv-baeqc waac nzuih gorngv cuotv oc. Yietc zungv gorngv taux nzuih, nzuih, nzuih. Mbuo mangc taux naaiv jienv nyei mv dungx mangc faix oc. Yie gorngv mv dungx mangc faix nzuih, weic zuqc mv dungx mangc faix mbietc oc. Mbietc yaac fih hnangv nyei oc. Maiv gunv sin zaangc nyei yietc nyungc faix nyei, mv baac haih bungx duqv domh waac. Yaac hnamv mangc gaax oc, diqv dien douh mbietc hnangv, mv baac haih zieqc nzengc domh gemh. Yiem mbuo nyei mungv naaiv mbuo mangc duqv cing gorqv zeiz hnangv. Yiem mbuo nyei saengv naaiv mbuo buatc mv dien douh mbietc, mbuo mbuatc maaih deix jien-lueic nor gorngv ninh mv maaih dorngx bueix oc, bueix wuov lomc, zouv hnaangx daaih mv maaih ga'naaiv zouv lorqc, zouv liuz hnaangx mv mangc longx, douz ndortv zuqc wuov ndau oc, zieqc ziangh norm mbong oc, ziangh norm baengh, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mv baac gauh jienv jiex ih hnoi hoc dauh naaic 6 yiemc gorngv mbietc se hnangv douz nor. A'jang mbuo buatc mbietc dorh mingh beiv taux fapv maaz nyei mv diuh hieqv, mbietc dorh mingh beiv taux nzangh mbietc. Ih zanc da'faam nyungc oc, mbietc naaic dorh daaih beiv taux douz. Ninh gorngv 6 yiemc ninh gorngv mbietc se hnangv douz nor, mbietc zoux sin nyei yietc nyungc yaac orqv haic, bun orqv sic cuotv buangv nzengc sin. Mbuo nyei hoc dauh hnangv nor, mbietc diemv jienv yiem deic nyuoqc nyei douz daaih. Yietc seix maaih naaiv nyungc douz diemv jienv mbuo yiem. Mbuo muangx longx oc. Meih nyei mbietc naaiv yietc seix maaih diemv jienv deic nyuoqc nyei douz oc. Maaih eix leiz gorngv cuotv taux meih daic oc, meih mv faix fim nor, meih nyei mv sung mbietc naaiv zanc-zanc diemv jienv deic nyuoqc nyei douz. Haih zieqc ziex nyungc nyei oc. Naaiv naaic da'faam nyungc porv mengh naaic hnangv nor, douz naaic, mbietc naaic, mbuo nyei mbietc naaic beiv taux douz oc. Douz naaic benx yietc nyungc longx jiex nyei bun baamh mienh. Zinh ndaangc dongh yiem lomc zaangc dongh zinh ndaangc ziex cin hnyangx dongh lomc zaangc dongh mv gaengh maaih douz nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnamv zaaic oc. Mv baac douz naaic yietc nyungc naaic, mbuo buatc oc, zinh ndaangc naaic mv maaih flake fai mv maaih douz yietv zatv daaih douz zieqc oc. Mv baac douz naaic yietc nyungc longx jiex bun baamh mienh duqv longc. Se gorngv gunv nyei douz nor, tengx mbuo duqv jorm. A'ndorm maaih haaix dauh bieqc naaiv daaih gorngv juangv gorx, ziangh hnoi bungx douz mv baac haiz juangv gorx. Mbuo bungx jienv douh jorm mv baac haiz juangv. Yiem mbuo biauv mienh zouv hnaangx nyanc, mbuo yietv niouv douz ziouc daaih gunv jienv douz, zouv tengx mbuo zouv hnaangx nyanc. Naaic tengx duqv mbuo gorx, tengx zouv hnaangx, tengx bun mbuo siouv, tengx zouv lai zouv hnaangx, tengx ziex nyungc naaic benx gunv jienv nyei douz. Mv baac mbietc naaic se hnangv douz nor, se gorngv gunv jienv nor longx haic. Mbuo nyei mbietc naaic gunv jienv nor, mbuo ceng Tin-Hungh, mbuo orn mienh, mbuo kuinx mienh, mbuo nunz mienh. Mv baac mv gunv nyei mbietc nor, hnangv douz nor mbuo buatc zieqc nor, corc mv gunv nyei mbietc mbuo buatc maaih gorngv-baeqc jauv, maaih gorngv jaav jauv, gorngv doqc jauv, gorngv hoic jauv, gorngv daix jauv, gorngv huaangv nyei jauv. Douz mv gunv naaic nor mbuo mangc taux mbuo nyei saengv oc. Ih zanc naaiv maaih mienh yiem mbuo saengv gorngv tov Tin-Hungh bun yie mbuo saengv duih mbiungc. Maaih mienh yiem mbuo saengv gorngv tov duqv bun mv duih mbiungc. Oix duih mbiungc wuov deix zoux ndeic mienh mbuo longc mbiungc oc. Weic zuqc mbuo nyei mv oix bun hnoi douz jaaix, wuom jaaix daaih nor oix longc maaih mbiungc. Mv baac yiem ndiev saengv mienh oc, douz zieqc gorngv ninh mbuo nyei dorngx liuz duih mv dien mbiungc aac, loz yiemx nzengc ninh mbuo mi'aqv. Mv maaih ndiangx, mv maaih haaix nyungc aac, duih mv dien mbiungc njiec hnangv, yaac maaih loz yiemx nzengc ninh mbuo dorngx. Ninh gorngv mv duqv duih mbiungc, mv duqv duih mbiungc, mv maaih wuom aac, ga'yaauc deix, mv maaih wuom corc mv zuqc loz yiemx. Mbuo buatc oc, douz zieqc nzengc mbuo nyei saengv, mbuo mingh taux ndau mbuo mangc taux oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv gunv nyei douz naaic mv dien ndiepv njiec daaih hnangv, zieqc nzengc ziangh norm mbong, ziangh norm mbaengx. Douz naaic hnangv nor mbietc naaic. Yie gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou ninh gorngv mbietc naaic mbuo haih zorc fai haih zioux. Mbuo haih zorc fai haih zioux oc. Yiem mbuo nyei saengv naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc taux longc duqv horpc douz nyei, longc mv horpc douz nyei naaic cing gorx, yie mv zuqc gorngv taux, mbuo ganh mangc duqv hiuv aqv. Mbuo buatc taux naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc longc duqv horpc douz nyei naaic, hnangv ih zanc nor mv maaih douh jorm nor, haaix dauh haih yiem duqv oc? Mbuo juangv daic aqv oc. Mv baac maaih douh jorm mbuo se daaih hnangv nor. Mbuo buatc mv zeiz nor, mbuo buatc oc, hnamv gaax. Sorng mbuo buatc oc, mv gunv nyei douz hnangv haaix nor hoic taux mbuo nyei maengc, hoic taux mbuo nyei deic-bung. Naaiv cong-mengh nyei waac ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv mv gunv jienv mbietc nyei mienh oc, nor mbuo buatc taux buov biauv, buov douz, buov laangz, buov ziex nyungc nyei. Mbuo nyei jiu-baang yaac hnangv nor, sorng mbuo mv gunv jienv mbuo nyei mbietc nor, haih buov mbuo nyei biauv, haih buov mbuo nyei hmuangv doic, haih buov mbuo nyei jiu-baang doic, haih buov mbuo nyei deic-bung oc. Cong-mengh waac ninh hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Waac 26 zaang 20 ninh gorngv, maiv maaih zaangh douz daic mi'aqv. Haaix ndau maiv maaih mienh gorngv waac-sapv waac-huv, nzaeng jaax nyei jauv ziouc dingh njiec. Cong-Mengh Waac 26 zaang 20 yiemc. Naaiv mbuo buatc oc, mbuo nyei nzuih naaic gengh diemv jienv deic nyuoqc nyei douz. Mbietc se sin nyei nyungc, mv gunv gengh faix gorx oc, orqv gorx, mv baac mbietc naaic haih bun mbuo gorngv ziex nyungc. Gorngv baeqc nyei zuiz naaic buangv nzengc oc. Mv baac gorngv baeqc zuiz naaic yietc nyungc yiem Saadaan jiez gorn daaih oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz. Naaiv gorngv taux mienv oc, mienv yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx m'daaih gorngv-baeqc. Naaiv Yo^han oc, ninh gorngv taux mienv nyei hungh, Saadaan, yiem Yo^han Sou da'betv zaang 44 yiemc. Se gorngv mbuo mangc gaax mbuo nyei juoqc setv haaix nyungc oc, mbuo zuangv mienv fai zuangv Ziouv yiem mbuo longc mbuo nyei nzuih. Naaiv jienv gorngv bun mbuo oc. Liuz ninh gorngv taux nyungc-nyungc saeng-kuv, hieh zoih, norqc, naang, mbiauz, baamh mienh haih gunv duqv nyei. Nyungc-nyungc gunv duqv mbuoqc mbieqc, mv baac mbietc maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv jienv. Mbietc se orqv haic, maiv haih gunv jienv, maaih laengc daic nyei ndie buangv nzengc. Jiex daaih yie gorngv, se gorngv mienh zuqc jaav leiz nor, dorh daaih ndie-laengc daaih bun meih, mv maaih haaix dauh hngongx jiex nyei mienh gorngv hopv yietc baengh ndie-laengc. Mv baac mienh dorh i ziex diemv ndie-laengc dapv jienv oc, caux jienv meih oix nyanc nyei ga'naaiv nor, doqc zuqc meih daic aqv. Naaiv naaic gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux ninh gorngv Yaagorpc Sou da'faam zaang naaiv, da'cietv yiemc taux da'betv yiemc naaiv gorngv, da'feix nyungc Yaagorpc dorh mbietc daaih beiv taux saeng-kuv hieh zoih. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mangc circus oc, mbuo mangc Janx dorh saeng-kuv daaih wuov, yiem wuov mbuo buatc nda'maauh yaac ninh mbuo dorh daaih zoux daaih caux ninh mbuo biu nziaauc, dorh daaih zueiz jienv ndau saeng-kuv lorqc haih zoux sienh ninh mbuo dorh daaih biu oc. Yie jangx zuqc jiex daaih mv gaengh lauh dorh jienv nyei hmuangv doic mingh mangc sienh biu oc. Sienh caux nda'maauh biu yiem diuh ndiangx, biu mingh nyorng diuh ndiangx, ninh mbuo bieqc mingh yiem gu'nyuoz oc, weih jienv gu'nyuoz biu bun ninh mbuo mangc. Ninh mbuo nyei, mbuo buatc taux mv deix oc, mv daan gorngv nzuh oc, ninh mbuo dorh deix saeng-kuv daaih zoux bun mbuo mangc taux saeng-kuv yiem hieh saeng-kuv mv baac haih njaaux duqv hnangv nor. Yiem ndau lomc zungv hnangv baac haih njaaux duqv mbuoqc ninh mbuo daaih. Biu njiec ndau dorh ndunh orv cunv ninh mbuo liuz, biu faaux ndau heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc, heuc ninh mbuo biu naaiv biu wuov, ninh mbuo haih zoux nzengc. Saeng-kuv hieh zoih zungv haih gunv duqv nyei. Ninh gorngv naaiv da'feix nyungc beiv taux naaic saeng-kuv hieh zoih, weic zuqc lomc zaangc nyei saeng-kuv naaic mbuo buatc oc, haih gunv duqv njiec, mv baac mbuo nyei mbietc naaic mv haih gunv duqv, weic zuqc Matv^taai Sou 12 zaang 34 yiemc, Yesu ninh gorngv, weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Zoux haaix nyungc mbietc mv haih gunv duqv oc. Mv yiemc Ging-Sou porv mengh, zoux haaix nyungc oc, hieh zoih saeng-kuv mbuo zungv haih gunv duqv njiec nyei, mv baac mbuo mbietc gunv njiec oc, weic zuqc mbuo mbietc gorngv cuotv naaic mv zeiz mbietc gorngv. Mbuo mbietc gorngv cuotv naaic weic zuqc yiem hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv nyungc. Hnangv nor mbuo zuqc yienc hnyouv bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh, bun Tin-Hungh nyei waac goiv yienc mbuo nyei hnyouv oc, liuz mbuo se haih, mbuo nyei nzuih se haih gorngv daaih haih zuqc oc. Se gorngv bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, fai gorngv gunv mbuo nyei mbietc, gunv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo hnyouv oc, mbuo nyei mbietc mbuo daaih maaih laengc daic nyei ndie buangv nzengc. Mbietc daix oc, Janx nyei waac gorngv mbietc naaic haih daix mienh. Deix baav naaic mv zeiz zuqc nongc nzuqc daix oc. Mbietc naaic haih daix mienh gauh henv jiex, weic zuqc mbuo gorngv nyei mv zeiz nyei sic oc. Janx nyei waac naaic, Janx nyei waac gorngv assassinate mienh nyei character. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv nyei naaiv mv zeiz gorngv meih mv bieqc hnyouv dorngc nyei. Meih mv bieqc hnyouv daaih meih gorngv dorngc naaic yietc nyungc oc. Meih hiuv duqv longx-longx deix deix baac baac gorngv mienh oc, naaic meih longc meih mbietc daix mienh. Janx nyei waac naaic ninh mbuo gorngv assassinate ninh mbuo nyei character. Naaic hnangv nor ninh mbuo baac baac zoux nyei sic naaic hnangv nor oc. Hiuv duqv cing nyei, mv baac mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv oc. Hiuv duqv cing nyei, mv baac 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 oix gorngv daaih daix mienh oc. Janx nyei waac naaic maaih naaic gorngv waac-huv, gorngv waac-hoic, gorngv waac-daix naaic hnangv gorngv mv fungc aqv. Nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, Janx nyei waac naaic maaih nyungc. Se gorngv mbuo buatc taux naaiv jienv nyei, mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mv bun Ziouv gunv nor, mbuo daaih longc mbuo nyei mbietc hnangv nor zoux. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, maaih ziex nyungc mienh dorh ninh mbuo mbietc daaih gorngv ziex nyungc. Mbuo gorngv nyei waac-huv, gorngv nyei gorngv-baeqc nyei jauv, gorngv huaangv jauv, gorngv jaav nyei jauv, naaic mbuo gorngv hoic mienh oc. Naaic mbuo baac baac oix daix mienh nyei juoqc setv oc. Janx nyei waac hnangv nor gorngv aqv. Yiem mbuo jiu-baang oc, se gorngv mbuo hiuv duqv zien nyei mbuo gorngv oc, mv zien nyei mbuo mv duqv doqc bieqc gorngv. Zorqv mv zien nyei mv baac mbuo haiz mienh gorngv oc, mbuo benx waac-huv mi'aqv. Zorqv mbuo zaah liuz hiuv duqv mv zien nyei mbuo aengx gorngv cuotv oc, mbuo baac baac gorngv daix mienh oc. Naaiv naaic Ging-Sou gorngv mv nyungc zuiz naaiv yietc nyungc dongh mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nyei zuiz oc. Zorqv mbuo doqc da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang oc, mbuo buatc taux ninh gorngv mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv naaic maaih ziex nyungc zuiz nyei oc. Mv baac maaih yietc nyungc zuiz dongh gorngv doqc mienh oc, gorngv doqc mienh dongh daix mienh nyei nyungc waac hnangv nor. Naaiv bun mbuo mangc taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou hnangv nor gorngv taux naaic, mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang mengh nyei, kungx zanc-zanc daux gaux bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih hingh jiex mbuo nyei nzuih gorngv nyei hnangv oc. Weic naaiv jienv gorx zorqv mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo nyei nzuih naaic mv deix naaiv mbuo, Tin-Hungh gorngv mbuo dorh daaih beiv nzengc mv deix nyungc. Hnangv nor mbuo hnangv naaiv longc duqv horpc mbuo nyei nzuih mbietc oc. Nqa'haav laai nyungc da'faam nyungc, mbuo longc mbuo nyei mbietc ceng Zaangc Diex, yaac longc zioux mienh, dongh Zaangc Diex zeix cuotv daaih zuangv ninh nyei mienh. Mbuo zioux mienh naaic mbuo zioux Tin-Hungh aqv, mbuo hiuv duqv nyei. Naaic Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv naaic aqv. Weic naaiv hnangv nor da'haiz i hmuangv nyei, meih gorngv meih auv mun nor, meih mun nor, weic zuqc mbuo benx norm sin oc. Weic naaiv naaic yie laanh mienh naaiv yie mv hnamv taux gorngv mbuo maengc naaiv, sorng mbuo duqv longx, i hmuangv duqv longx oc. Naaic Ging-Sou ninh gorngv taux naaiv hnangv nor nyei, benx norm sin nyei mienh ninh gorngv mbuo longc mbietc ceng Tin-Hungh fai longc zioux mienh. Naaiv dongh Tin-Hungh zeix mienh daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv nyei mienh naaiv, ceng nyei waac caux zioux nyei waac juangc sung nzuih cuotv naaic. Yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic za'gengh maiv horpc. Yaagorpc Sou 3 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc, Janx nyei waac naaic hniev gorngv fungc aqv. Naaic za'gengh mv haih cuotv daaih hnangv nor, mv horpc zuqc cuotv daaih hnangv nor. Ceng nyei caux zioux nyei juangc sung nzuih oc. Dongh sung nzuih mbuo maaih mv horpc zuqc longc daaih ceng Ziouv yaac longc daaih zeix mienh, longc daaih gorngv zien nyei waac, longc daaih gorngv waac-huv naaic mv haih nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic zien nyei oc. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zoux deix sic nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc gorngv zien nyei jauv. Naaiv naaic za'gengh mv doix-diuc jiex, mv horpc jiex nyei. Nzuih naaic haih longc duqv horpc ceng Tin-Hungh, longc dorngc zioux mienh oc. Zioux mienh dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh. Naaiv maaih deix mienh naaiv ninh mbuo gorngv, yie naaiv jiu-baang naaiv mbuo mangc dorngc mi'aqv. Mbuo laaic duqv mienh gorngv ki yie naaic, ninh gorngv ki yie hnangv nor. Naaiv nyungc zeiv mbuo haiz taux jiex daaih mienh gorngv wuov, mbuo jiu-baang naaic oc, naaiv naaic mienh mv zeiz ki yie oc, mv baac mienh mangc piex gorngv mbuo. Yie se daaih mv buangv hnyouv naaic hnangv nor weic zuqc hnyungv oc. Mienh gorngv naaic ninh mv zeiz yie oc, ninh mbuo gorngv mbuo, ninh mbuo gorngv mbuo naaic hngongx gorx oc. Ninh mbuo gorngv eix leiz naaic mbuo hngongx gorx. Mv dauh zunh doz mienh naaiv ninh zorqv jienv mbuo zeiv, zorqv jienv mbuo sou, zorqv jienv ziex nyungc mingh siou nyaanh, mv baac mbuo corc hngongx gorx corc mingh naaic. Naaic ninh gorngv naaic mbuo hngongx gorx mv zeiz yie. Weic zuqc mv maaih haaix dauh hngongx nyei mienh naaic, guai nyei mienh naaic fuoc guai mingh dongh gan dauh mienh hnangv nor zoux. Mv baac weic zuqc dauh mienh naaic ninh mv zeiz mangc mv jiex yie oc, mv baac mangc mv jiex mbuo jiu-baang mienh. Ninh se hnangv nor gorngv naaic, ninh gorngv mbuo hngongx gorx nyei mienh. Ninh se daaih hnangv nor zoux, mbuo ndongc naaic hngongx naaic mbuo corc mingh gan ninh, muangx ninh njaaux, ninh zungv hnangv nor zoux naaic. Ninh mangc mv jiex mbuo, mv zeiz mangc mv jiex yie. Mv baac naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor hiuv duqv nyei. Naaiv nzuih naaic hnangv nor gorngv oc, dongh sung nzuih haih ceng Tin-Hungh, dongh sung nzuih haih gorngv zioux mienh, haih gorngv hoic mienh. Naaic mv haih hnangv nor. Ninh gorngv taux bun mbuo mangc taux naaiv oc. Naaiv mbuo gengh zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo faix fim nyei mbuo jiu-baang oc. Zuqc nyei mbuo zuqc gorngv, mv zuqc nyei mbuo mv duqv gorngv oc. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc joux-joux waac mbuo gorngv daaih naaic, Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo zuqc ndaam-dorng. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo faix fim nyei hnangv haaix nor gorngv, hnangv nor haih longc duqv zuqc mbuo nyei nzuih, longc duqv zuqc mbuo nyei mbietc. Hnangv mbuo baaux nzung nor, faix fim oc, meih nyei nzuih baengx gorngv haaix nyungc. Mbuo baaux diuh nzung mbuo hnangv nor gorngv yaac, kuv nyei wuom, Ging-Sou ninh gorngv kuv nyei wuom caux mv kuv nyei wuom hnangv nor haih juangc norm zingv cuotv daaih. Yie nyei gorx-youz aah, ngongh nyorx ndiangx caux ga'lanv biouv caux a'ngunc hmei naaic, hnangv haaix dongh hnangv nor juangc norm biouv cuotv daaih oc. Wuom nzaaih nyei zingv caux maiv, mv nzaaih nyei zingv naaic, hnangv haaix juangc norm dorngx wuom cuotv daaih oc. Yaagorpc Sou 3 zaang 11 mingh taux 12 oc. Ninh gorngv naaic da'hmz nyungc waac-beiv naaic, Yaagorpc ninh dorh waac-beiv beiv taux gaeng-zuangx, gorngv taux wuom, gorngv taux nature. Wuom zungv haih juangc norm dorngx cuotv oc. Wuom, mbuo buatc koiv nyei wuom caux longx nyei wuom mv haih juangc norm dorngx cuotv. Biouv naaic yietc nyungc ndiangx ziangh nyungc biouv zungv haih juangc zungh cuotv. Hnangv nor mbuo nyei nzuih yaac haih cuotv daaih ceng Tin-Hungh, yaac cuotv daaih zioux mienh. Naaic mv haih. Tin-Hungh zeix gaeng-zuangx, zeix wuom daaih zungv haih hnangv nor. Naaic mbuo baamh mienh mbuo nyei nzuih naaic mbuo mv horpc zuqc hnangv nor. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv, baamh mienh nyei nzuih naaic fai mbietc naaic haih gorngv longx fai gorngv waaic, haih gorngv zien fai gorngv jaav, haih gorngv zuqc fai gorngv dorngc. Naaiv ninh gorngv Yaagorpc ninh gorngv ninh dorh wuom daaih beiv taux gorngv wuom kuv nyei wuom naaic mv haih cuotv daaih yiem wuom mv kuv nyei zingv. Mbuo nyei nzuih naaic cuotv daaih, cuotv daaih nyei naaic, gorngv mv maaih kuv nyei gu'nyuoz naaic, nzuih mv haih cuotv daaih benx kuv nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor, hnyouv zaangh buangv haaix nyungc oc, nzuih gorngv cuotv wuov nyungc. Ging-Sou ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Naaiv mv dungx longc oc, dongh sung nzuih, dongh sung mbietc oc, zoux longx fai zoux waaic daaih dongh dangh norm sung nzuih oc. Weic naaiv kungx oix zuqc zoux longx yiem mbuo nyei nzuih naaic hnangv nor, weic zuqc mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc jiex nzengc, mbuo maaih siang-nzuih, mbuo maaih siang-m'zing, mbuo maaih siang-buoz, mbuo maaih siang-zaux, weic zuqc Yesu siang-zeix mbuo daaih. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Mbietc naaic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, mbietc naaic biux mengh taux mbuo nyei Ziouv oc, gorngv taux mbuo hnangv nor sienx. Njaaux Ging-Sou nyei mienh naaic, ninh gorngv taux njaaux nyei mienh naaic, ninh oix zuqc siemv gauh hniev jiex. Weic naaiv oc, yie mv gaamv oc gorngv mbuox mbuo dongh mbuo oix muangx nyei. Yie gorngv mbuox mbuo dongh Tin-Hungh oix mbuo haiz nyei, oix hiuv nyei. Se gorngv yie kungx gorngv dongh mbuo oix muangx nyei, mbuo hneiv gorx lorqc. Mv baac naaic yie hiuv duqv gorngv yie maaih hnoi zuqc siemv oc yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic. Hnangv naaic yie souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, yie haih gorngv mbuox Ziouv, Ziouv, yie gamh nziex gorngv deix jiu-baang mienh maiv doic gorngv zien mbuox ninh mbuo. Mv maaih hnangv nor oc. Weic zuqc gamh nziex Tin-Hungh oix zuqc gorngv zien nyei, weic zuqc yie zuqc siemv dongh yie gorngv nyei naaic. Naaiv nor mv baac longc ziangh hoc oc, nyei gong naaic yie zuqc longc ziangh hoc zaah Tin-Hungh nyei waac, mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai. Weic zuqc yie gorngv nyei nor, mv daan gorngv div gorngv taux mbuo jiu-baang hnangv. Yiem dieh norm dorngx mienh muangx taux, ninh gorngv norm jiu-baang mienh njaaux hnangv nor. Hnangv nor zuqc mangc gaax doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Yaac maaih buonc hnangv nor jienv nyei, mv daan gorngv naaic sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor gorngv, mv baac norm jiu-baang mienh hnangv nor gorngv. Naaic jienv nyei oc, mbuo nyei mbietc naaic gengh zuqc jienv nyei hnangv nor. Mbuo hoqc taux mbietc diemv jienv deic nyuoqc nyei douz. Mbietc se yiem mienh longc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem mienh longc oc, bun Tin-Hungh gunv, fai mbuo ganh gunv jienv longc mbuo ganh. Mbuo haih longc zoux longx fai haih longc zoux waaic, oix zuqc longc oc. Mbuo zuqc yiem mbuo seix zaangc naaiv zuqc gunv jienv mbuo mbietc. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'10 yiemc, Bide ninh gorngv, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, mbuo muangx longx naaiv oc, haaix dauh yiem seix zaangc oix duqv orn-lorqc yaac oix duqv longx nyei hnoi, wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc. Naaiv mbuo muangx longx, Bide ninh gorngv oc, Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'10 yiemc, yiem seix zaangc oc, meih oix duqv orn-lorqc nyei mienh, meih oix duqv longx nyei mienh oc, meih oix zuqc gunv jienv meih nyei mbietc. Maiv dungx gorngv waac-doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Meih oix duqv longx nyei. Meih oix duqv longx yiem meih nyei maengc, oix maaih orn-lorqc nyei mienh. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'10 yiemc ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo nyei mbietc, mv dungx gorngv waac-doqc. Waac-doqc naaiv, waac-doqc, waac-nduov, waac-daix oc. Mbuo mangc taux naaiv, mv gunv mbuo baac fai janx nyei waac naaic, mengh nyei mbuo mienh waac nor, waac-doqc daaih waac-doqc hnangv. Mv baac waac-doqc naaic mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz, mv baac mbuo gorngv nyei. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo mv horpc zuqc haiz taux gorngv mv zeiz sic mbuo gorngv taux ganh dauh jiu-baang mienh. Mbuo hiuv duqv mv zeiz, mbuo zaah mangc gaax zien nyei, mbuo mingh caux dauh mienh naaic gaax gengh hnangv nor nyei fai, naaic zien dauh oc, daic zien mv baac zungv hiuv duqv zien, nyungc baav zungv mv zuqc gorngv taux. Mv baac mv zeiz mienh yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo mv horpc zuqc gorngv taux, weic zuqc naaiv benx waac-doqc nyei mienh. Se gorngv mbuo gorngv doqc oc, mbuo mv gunv jienv mbuo mbietc, mbuo gorngv waac-doqc, yaac oix zuqc gunv jienv mbuo mbietc oc. Ging-Sou ninh gorngv naaiv mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc naaiv gengh camv gorx mbuo nyei nzuih naaic, mbietc naaic gengh faix nyei, mauv nyei nyungc. Mv baac haih gorngv waaic nyei sic, cuotv ziex nyungc sic, oix zuqc gunv jienv hnangv Ging-Sou ninh gorngv, hnangv longc hnaangx-kouv hopv jienv mbaax, hnangv longc nzangc-mbietc gunv jienv nzangv, hnangv longc douz gunv jienv nyei douz, hnangv gunv jienv saeng-kuv hieh zoih nor gunv saeng-kuv, hnangv wuom zingv nor, mbuo mv dungx bun juangc jienv norm dorngx cuotv daaih. Naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor, mangc mbuo nyei mbietc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh maengc naaic hnangv nor nyei. Maaih deix mienh mbuo gorngv taux ninh mbuo mbietc naaic, o, dauh mienh gorngv naaiv gorngv wuov oc. Naaic mbuo hiuv duqv taux gauh nqaengc jiex naaic ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Naaic mbuo cau fiem taux ninh mbuo lingh wuonh nyei maengc hnangv nor. Se gorngv mienh siou jienv mbuo gorngv nyei waac, ih hnoi Tin-Hungh siou jienv joux-joux waac, mbuo haaix zanc mbuo naaic taux duqv, ih hnoi yie gorngv yie siou duqv nyei. Mienh gorngv naaic yie siou duqv nyei. Naaiv Tin-Hungh siou jienv meih gorngv nyei waac oc. Tin-Hungh siou jienv joux-joux meih gorngv nyei waac. Zorqv Ging-Sou ninh gorngv, yie mbuox meih mbuo taux siemv zuiz nyei hnoi, laanh laanh mienh gorngv nyei joux-joux waac ninh zuqc ndaam-dorng. Liuz ninh gorngv daaih naaiv gorngv Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih nyei zuiz, dongh meih gorngv nyei oc. Naaiv gengh jienv yie bun mbuo mangc liuz nor, yie gorngv nyei nzengc mbuo naaiv hnangv oc. Liuz nor yie muangx deix zingh ginx yiem mbuo jiu-baang. Yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh mbuo camv nyei oc, mbuo maaih deix mbuo haiz mv dien, haiz mv dien naaiv hnangv mbuo mv hiuv duqv gengh cing ndongc haaix. Mv baac ninh mbuo gorngv maaih camv dauh ninh gorngv deix zingh ginx daaih nor bun qangx ninh gorngv deix oc. Liuz nor meih gorngv ninh gorngv ndaangc nor. Ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo i hmuangv yie mbuo zoux mbuo nyei zoux gong yiem naaiv weic fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv duqv 17 hnyangx. Mv baac hnangv daaih a'jang wuov Yauh Sing gorngv nor, 17 hnyangx yiem naaiv, yie yietc nzunc yaac yie mv tov gorngv waac, yie mv volunteer gorngv nyei yiem naaiv nza'hmien. Mv baac ih hnoi, yie hnoi wuov yie gorngv mbuox ninh, yie tov deix ziangh hoc weic zuqc yie maaih deix waac yiem nyei hnyouv, yie oix gorngv mbuox mienh muoz. Yiem deix ih ziex hnoi, deix i norm อาทิตย์ maaih jauv cuotv daaih, mv baac maaih i yiemc Ging-Sou duqv orn nyei hnyouv. Da'yietv yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang da'18 yiemc, gorngv taux yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Da'nyeic yiemc, Tin Deic Douh 50 zaang 20 yiemc, Meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic. Yie laengz zingh Tin-Hungh weic Yauh Sing duqv buangh naaiv deix nyungc-nyungc bun yie mbuo yaac jaa hlo yiem Tin-Hungh, yie mbuo nyei sienx fim, weic zuqc yie mbuo duqv buatc cing nyei Tin-Hungh nyei buoz goux jienv. Fih hnangv nyei, mv zeiz hnangv nor, mv deix sic cuotv daaih nor, yie yaac ih hnoi yaac mv duqv maaih norm qangx gorngv waac. Maaih mienh camv dorh nyei nqox, Yauh Sing, dorh ninh nyei mbuox, dorh ninh nyei mengh, mingh gorngv cuotv jaav nyei jauv, weic oix gorngv daaih hoic ninh, weic hnamv jienv bun ninh suei, weic mv maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac mv gunv mienh gorngv nyei haaix nyungc orqc, ih hnoi weic zuqc yie zoux ninh nyei auv, yie oix dorng jienv zuangx mbuox yietc zungv nyei nqox se haaix nyungc mienh. Yie oix naaic joux waac mbuo zoux auv nyei mienh. Maaih camv nyei mbuo yiem naaiv mbuo zoux auv nyei mienh, meih mbuo hiuv duqv meih nyei nqox nyei fai? Da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, Meih mbuo nyei nqox se haaix nyungc mienh? Bun taux yie orqc, yie zoux ninh auv. Nyei nqox se zingx nyei. Nyei nqox yaac ziepc zuoqv nyei m'jangc dorn. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo haih duqv buangh ziex dauh mienh, mv baac zoqc nyei mbuo haih gorngv laanh mienh se zingx nyei yaac ziepc zuoqv nyei mienh. Zingx nyei jauv mbuo yaac mv zuqc nzauh taux. Yiem yie hiuv duqv nyei ziangh hoc 13 hnyangx, dongh yie duqv 13 hnyangx nyei ziangh hoc, yie mv buatc ninh pienx jiex haaix dauh. Yie mbuo dorng jaa daaih duqv aav lamh duqv 18 hnyangx hnangv, jiex daaih norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc nor, ninh gorngv mbuox mbuo, yie mbuo yietc nzunc yaac mv nzaeng jiex jaax weic zinh nyaanh nyei jauv. Mv baac zoux haaix nyungc naaiv naaic jienv orqc, liemh mv sienx Tin-Hungh nyei janx ninh mbuo zaah mangc, ninh gorngv, maaih ziex nyungc nyei i hmuangv mienh naaic haih leih doic orqc. Mv baac meih hiuv nyei, da'yietv i nyungc jienv jiex i hmuangv leih doic naaic haaix nyungc nyei? Da'yietv, infidelity. Nqox fai auv mv ziepc zuoqv. Maaih deix nor nqox mv ziepc zuoqv, maaih deix auv mv ziepc zuoqv, maaih deix i dauh mv ziepc zuoqv. Da'nyeic nyungc, zinh nyaanh nyei jauv. Mv baac yie mbuo dorng jaa daaih duqv 18 hnyangx, aav lamh duqv 18 hnyangx aqv. Dorng jaa liuz mv lauh, yie mbuo juangc jienv koi yietc norm bank account. Aav lamh 18 hnyangx aqv, yie naaic yie mv maaih yie ganh nyei ca'lengc ganh norm account, weic zuqc yie hiuv duqv ninh se zingx nyei. Yie yaac mv zuqc haaix zanc yaac mangc gaax, o, mbuo maaih mbu'ziex nyaanh. Yie yaac mv zuqc zanc-zanc yaac funx jienv. Yie zoux gong, yie yaac mv zuqc nzauh taux, weic yie zoux gong naaic yie bun Yauz Sing, ninh mv zuqc nzauh taux nyaanh zingh nyei jauv. Yie oix ninh longc hnyouv fu-sux Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv meih hiuv nyei, yie naaic yie hiuv duqv, yie zoux auv nyei mienh, yie zoux nyei helpmeet. Naaiv naaic yie funx naaiv dongh yie haih fu-sux Tin-Hungh, yie haih fu-sux ninh nqox. Maaih deix ziangh hoc ziex hlaax nyeic, yie yaac mv koi yie mbuo nyei dongh hnangv wuov deposit slip fai haaix nyungc, mangc gaax ih zanc naaic mbuo duqv mbu'ziex nyaanh nzengc fai hnangv nor, yie yaac mv zuqc hnangv nor. Maaih camv nyei naaic, dongh yie oix zuqc fiev cuotv weic yie ganh nyei zoux gong nyei zeiv naaic, yie mangc deix account hnangv. Zoux hnyouv oc, nyungc-nyungc Yauz Sing ninh ganh liuc leiz, yaac weic yie yaac haih bungx duqv hnyouv ninh nyei, weic zuqc ninh yaac zingx nyei. Mv zuqc hnoi yie naaic gaax mbuo, naaiv haaix nyungc? Naaiv haaix nyungc oc? Naaiv oc, nyaanh cent yaangh. Mv baac yietc norm nyaanh cent yaangh bun taux yie mbuo naaic jienv nyei. Weic zuqc yietc norm nyaanh cent yaangh naaic njiec taux yie mbuo nyei buoz naaic, yie mbuo zieqv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv oc, yie mbuo mv cai taux haaix nyungc. Da'yietv nyungc, yie mbuo bun nzuonx Tin-Hungh weic zuqc nyaanh naaic yiem Tin-Hungh daaih. Da'nyeic nyungc, yietc norm, norm-norm penny yie mbuo maaih naaic, yie mbuo se zingx nyei longc Tin-Hungh nyei bun nyei qaqv zoux gong, bun zoux gong nyei zingx nyei gong, tong hungh jaa nyei leiz nyei gong, yie mbuo cingx daaih duqv daaih. Da'nyeic nyungc nyei nqox naaic, ninh se ziepc zuoqv nyei m'jangc dorn. Mbuo zoux auv nyei mienh oc, mbuo laanh laanh sieqv dorn mienh, mbuo hnamv jienv mbuo dorng jaa wuov laanh mienh naaic, ninh mv daan benx zingx nyei mienh, mv baac mbuo oix ninh yaac hnamv jienv ninh yaac benx ziepc zuoqv nyei mienh. Ndaangc yie mbuo dorng jaa, Yauz Sing daaih zoux ziepc zuoqv nyei mienh weic zuqc hnangv nor, ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc goux ninh ganh cing-nzengc oc. Mv baac yie mbuo yiem college nyei ziangh hoc, ninh yaac benx ziepc zuoqv nyei zien doic bun taux yie. Yie bun mbuo mangc norm fangx oc. Maaih nzunc nor ninh gorngv mbuox yie, Kelly, yie oix goux meih, yie oix mangc longx meih, weic zuqc yie maiv hiuv duqv nqa'haav hingv meih naaic meih benx haaix dauh nyei auv. Mv baac yie sienx gorngv naaic laanh mienh nqa'haav hingv nyei nqox naaic, maaih norm hnoi yaac oix laengz zingh ninh weic ninh tengx mangc goux yie. Ziepc zuoqv nyei zien doic, okay? Liuz yiem yie mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc, Yauz Sing ninh yaac benx ziepc zuoqv nyei zoux nqox nyei mienh. Yie mv zuqc cai taux ninh gorngv nyei fai zoux nyei. Ninh yiem gox, ninh yiem faatv, ninh yaac ziepc zuoqv nyei nqox. Yie hiuv nyei lorqc, zoqc nyei auv, zoqc nyei nqox, haih gorngv ninh mbuo nyei nqox fai ninh nyei auv naaic ziepc zuoqv nyei fai zingx nyei bun taux ninh mbuo nyei jaa. Mv baac yie laengz zingh nyei nqox ziangh ninh nyei maengc bun yie mv zuqc nyaiv yaac mv zuqc gorngv-baeqc. Liuz jiex mingh, yie yaac fih hnangv nyei benx yietc dauh ba'gi yungh yiem norm guanh. Yauz Sing fih hnangv nyei yaac zoux nyei pastor. Mv baac mbuo horpc zuqc zieqv duqv, dongh dorh Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh mienh, ninh naaic kungx oix hnamv longx nyei bun laanh mienh hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev oc, zoqc nyei mienh, dongh ninh mbuo maaih qangx haih mingh hoqc sou nzaangc nyei ziangh hoc, ninh mbuo ginv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Camv nyei mienh, mv zeiz lamh lamh mienh lorqc, mv baac camv nyei mienh ginv mingh mangc gaax puix nqa'haav hingv mbuo haih hoqc haaix nyungc daaih duqv nyaanh gauh camv jiex nyungc. Mv baac Yaauc Sing ninh zieqv duqv, yiem naaiv seix zaangc nduqc nyungc hnangv haih yietc liuz yiem se Tin-Hungh nyei waac, ninh ginv hoqc nyungc. Yie mbuox mbuo jiu-baang mienh oc, maaih gorngv waac cuotv daaih haaix nyungc nyei waac, mv baac yie hiuv duqv i nyungc. Goux mbuo longc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh nyei mienh, kungx hnamv longx nyei bun mbuo lamh lamh mienh hnangv. Da'nyeic, yie hnamv, yie oix mbuo yietc zungv yietc hnamv mangc gaax. Mv gunv mienh gorngv jaav nyei taux ninh, dongh ninh maiv zoux nyei yaac gorngv ninh zoux. Mv baac zien-zien nor, mbuo lamh lamh mienh mbuo hiuv duqv nyei, nduqc buov nyungc mbuo nyei zungh doqc mienh orn mbuo nyei hnyouv zoux naaic haaix nyungc? Buov nyungc hnangv. Haaix dauh hiuv duqv deix buov nyungc? Mangc wuov norm jomc oc. Weic hiuv Tin-Hungh, weic hnamv Tin-Hungh, weic ei Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv, mbuo hiuv Tin-Hungh weic zuqc mbuo hoqc taux Ging-Sou zien leiz. Da'nyeic, mbuo hnamv Tin-Hungh weic zuqc mbuo jaa hiuv Tin-Hungh nor, mbuo jaa hnamv Tin-Hungh. Ninh yaac heuc mbuo orn jienv mbuo nyei hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo cingx ginv ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih benx kuv, zingx, ziepc zuoqv nyei Giduc mienh. Nyungc oc, se gorngv mbuo benx nyungc mienh nor, se gorngv mbuo laanh laanh mienh mbuo benx nyungc mienh nor, naaic se haaix dauh duqv longx? Meih hnamv daaih naaic pastor duqv longx? Mv zeiz oc. Meih mbuo ganh oc, mbuo ganh nyei buonc maengc oc, weic zuqc mbuo ganh duqv buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac haiz camv aqv. Zunh doz mienh oix longc mienh fongc horc weic zuqc zunh doz mienh oix longc nyaanh gauh camv. Mbuo hiuv nyei nyungc mienh naaiv, kungx mv hiuv duqv nyaiv nyei mienh haih hnamv yaac haih gorngv naaiv nyungc waac. Haaix dauh mbuo zoux gong haaix dauh yaac zeiz nyei, yietc i hnyangx mv duqv nyaanh jauv naaic mbuo a'hneiv nyei fai? Nyei nqox ninh duqv ziex hnyangx mv duqv jaa. Maaih ziangh hoc zungv janx gorngv, yie mbuo mv maaih gaux nyaanh, yie mbuo mv gaengh haih bun meih, mv gaengh haih bun nyaanh meih. Naaiv se nyei nqox ziepc zuoqv nyei. Ninh yaac ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Ninh yaac hnamv mbuo. Jiex daaih yaac mv lauh, mv lauh jiex daaih naaiv mbuo yaac bun zingh nyeic ninh. Mbuo ganh nqoi hnyouv nyei, yie yaac laengz zingh mbuo. Mbuo longc hnyouv bun zingh nyeic ninh. Mv baac mv deix nyaanh naaiv ninh dorh nzuonx, ninh dorh mingh maaiz wuov dieh weic oix bun mbuo maaih dorngx zueiz hoqc Ging-Sou nyei waac. Dongh mbuo bun nyei nyaanh naaic mbuo haaix dauh yaac haih mingh mangc duqv nyei wuov norm horngc wuov. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv yiem da'yietv Ti^mo^tai da'hmz zaang 18 yiemc, Janx nyei waac hnangv naaiv gorngv, You shall not muzzle an ox when it treads out the grain, and the laborer deserves his wages. Ninh hnangv faan daaih gauh hungh heic haih bieqc hnyouv nor, hnangv wuov ngongh, ninh mbuo tengx hnangv caaiv wuov hmeiv liuz hmeiv cuqv wuov nyei ziangh hoc naaic, maaih deix naaic ngongh ninh mbuo nyanc jienv wuov hnaangx, ninh mbuo nyanc jienv deix ga'naaiv nyei orqc. Mv baac ninh mbuo tengx dongh ninh mbuo nyei, dongh ninh mbuo nyei ziouv naaic, haaix nor, wuov, haaix nor tread aqv, caaiv jienv mbiauh nor, ninh mbuo mingh nyanc deix mbiauh naaic, meih hnamv daaih meih haih hnamv duqv tong nyei fai orqc? Hnamv duqv zaaic deix wuov ziouv naaic mv bun dauh ngongh nyanc ga'naaiv nyei fai orqc? Eix leiz se hnangv nor orqc. Mbuo naaic, ninh zoux mbuo nyei shepherd orqc. Hnangv Yesu naaic ninh zoux great shepherd, mv baac pastor naaic ninh zoux shepherd weic zuqc ninh naaic goux mbuo nyei lingh wuonh orqc. Ninh, mbuo naaic benx ba'gi yungh yiem ninh nyei flock. Mv baac zien-zien naaic yungh naaic, mbuo mangc gaax zien-zien saeng-kuv yungh naaic, ninh mbuo nyei ziouv goux ninh mbuo wuov dauh naaic, ninh mbuo maaih ba'gi bun ninh nyei ziouv haih duqv maaih lui-houx zuqv. Ninh mbuo maaih nyorx bun ninh mbuo ba'ziouv dongh goux ninh mbuo nyei wuov maaih deix orqc. Yiem nature mbuo zungv haih mangc duqv buatc cing gorx orqc. Yie gorngv Anglikv waac, yie gorngv Mienh waac namx nziex mbuo nangc bieqc hnyouv fai? As a shepherd who cares for the flock of his sheep, even a sheep, in a real sense of the word, provides wool, for clothing, warmth, and milk for nourishing those that care for them. We see this clearly in nature. And how could anyone think any less consideration for the one who cares for their spiritual health day in and day out? So mbuo jiu-baang mienh oc, yietc nyungc yie orn mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zuqc mangc gauh go deix, mbuo zuqc mangc wuov ndaangc. Tin-Hungh naaic ninh mv ceix zaux bouc bun mbuo maaih maengc yiem norm baamh gen, yiem norm ziangh hoc. Mbuo yietc doic mienh, yietc doic mienh naaic, mbuo responsible, you know. Mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo yaac mv dungx piatv dongh Tin-Hungh paaiv mbuo nyei mouz deix, dongh Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei gong. Mbuo maaih ziangh maengc nyei kuv fienx oc. Mbuo yaac mv maaih ziangh hoc gorngv guangc jienv gorngv waac-huv oc. Okay? Mv baac yietc nyungc, mbuo yaac maaih pastor oc. Ninh longc ninh nyei maengc njiec buonv yiem mbuo lauh gorx oc. Yie gorngv zien nyei, yie mbuo juangc jienv mingh doqc Ging-Sou nyei ziangh, mingh wuov taux dorngx nyei ziangh hoc, yie mbuo haiz camv dauh nyei, ninh mbuo gengh njaaux duqv longx Ging-Sou nyei mienh camv gorx oc. Mv baac mbuo hiuv nyei, yiem naaiv naaic, mbuo nyei pastor naaic, mbuo maaih limited edition. Mbuo hiuv duqv limited edition nyei, hnamv cie naaic maaih camv gorx oc, mv baac maaih deix set nor ninh mbuo benx limited edition, right? Mbuo naaic mbuo maaih limited edition of a genuine pastor, of a genuine shepherd. Yie yaac mv gorngv ceng ninh, yie gorngv zien nyei hnangv. Mbuo yaac mv zuqc mangc go aqv, mbuo mangc fatv duqv. Zien zingx ziepc zuoqv nyei douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh mv zeiz hungh hec lorz. Mbuo mangc janx jiu-baang hiuv aqv. Maaih deix mbuo nyanc, mbuo haiz ninh bun hnaangx oc, wuov yungz lingh wuonh nyei hnaangx mv kuv, weic zuqc mv kuv oc, weic zuqc mbuo ganh mbuo zungv liemh mv zieqv duqv oc. Yie hnangv, mbuo maaih nyungc zeiv oc, nziaamv-gaam oc, nziaamv-gaam nyei baengc. Jiex morz heuc mbuo mv nyungc naaiv mbuo nyanc duqv nyei, weic tengx mbuo wangc siangx, mv nyungc naaiv mbuo nyanc mv duqv. Maaih deix mbuo nyanc horpc zuqc nyanc nyei naaic mv kuv oc, mv baac mbuo hiuv duqv naaic mbuo oix zuqc nyanc weic zuqc naaic tengx mbuo nyei sin oc. Fih hnangv nyei, naaiv norm อาทิตย์ ninh mbenc hnaangx, lingh wuonh nyei hnaangx yungz mbuo nyei maengc naaic, yungz mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh maengc naaic, maaih ziangh hoc mv kuv lorqc. Ging-Sou naaic, ninh nyei waac naaic, hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbuo hnyouv, mv baac weic tengx mbuo nyei maengc hnangv, bun mbuo wangc siangx hnangv. Fih hnangv nyei oc, ih hnoi mbuo hoqc taux haaix nyungc oc? Mbuo hoqc taux Ging-Sou nyei waac yaac donv taux mbuo nyei mbietc. Mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei mbietc. Yaac maaih ziex nyungc fangx oc, douz, dongh wuov rudder, wuov cie nzangv nyei cie wuov, guinh wuov, horse bit, wuov wuom oc, caux ndiangx. Mv baac yie longc yietc nyungc nyungc zeiv, modern nyungc zeiv. Naaiv haaix nyungc? Naaiv haaix nyungc? Nzaaux hnaangx nyei, nzaaux nyaah nyei ndie oc, right? Mbuo nyei waac naaic, hnangv deix nyaah ndie nor. Mbuo nyei waac naaic hnangv deix nyaah ndie nor, zaangh jienv norm kuv oc. Waac naaic hnangv yiem mbuo nyei hnyouv nor, zaangh jienv mbuo nyei hnyouv. Hnangv nzaaux nyaah ndie nor oc. Mbuo horpc zuqc longc nyei waac naaic haih tengx mbuo, haih orn mienh nyei hnyouv, haih zorc longx mienh nyei hnyouv. Mv baac aengx hnangv nyaah ndie nor, nyaah ndie naaic, mbuo longc nyaah ndie naaic weic zuqc mbuo mv oix gaeng nyanc mbuo nyei nyaah huv oc. Mv baac waac yaac fih hnangv nyei, hnangv naaiv nyaah ndie nor. Mbuo naaiv cuotv mingh, mbuo gorngv waac cuotv mingh. Yie aengx haih dorh naaiv deix nyaah ndie aengx dapv bieqc naaiv nyei fai? Mv haih oc. Weic naaiv mbuo nyei waac gorngv cuotv mingh, mbuo aengx mv haih siou nzuonx aqv. Mbuo zuqc faix fim. Mbuo zuqc gorngv dongh mbuo mv zuqc hnamv nzuonx nyei waac hnangv. Hnangv yie gorngv nor, yie laengz zingh nyei Tin-Hungh allow mv deix sic cuotv daaih. Liuz, yie yaac buatc Tin-Hungh nyei buoz gengh goux jienv nyei. Mv baac maaih haaix nyungc yie mv maaih hnyouv im, yie yaac mv nzorng taux dongh gorngv daaih mv deix waac nyei mienh. Mv baac maaih haaix nyungc yie korv-lienh ninh mbuo nyei, weic zuqc yie hiuv duqv nyungc mienh naaiv, ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo biux mengh ninh mbuo nyei maengc naaic mv maaih Singx Lingh gunv nyei maengc. Meih mbuo daav za'eix hoic ninh, mv baac Tin-Hungh longc mv nyungc za'eix zoux longx nyei sic hnangv. Liuz weic haaix nyungc oc? Weic zuqc mv deix sic cuotv daaih, yie yaac mv nyaiv, yie yaac gorngv zien nyei, nyei nqox se haaix nyungc mienh, zingx nyei mienh, ziepc zuoqv nyei mienh. Mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo, mbuo yiem naaiv gu'nyuoz nyei mienh oc, mbuo oix zuqc benx ziepc zuoqv nyei Giduc mienh. Mbuo yaac oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei bou yiem mbuo nyei mbu'ndongx se benx jaaix nyei fuqv. Yie doqc yiemc Ging-Sou. Yiem Saauv Mienh 12 zaang oc, ninh nyei hoc-dauh gorngv, Mi^li^am caux Aalon daanh Mose. Mv baac yie naaic gaax mbuo, Mi^li^am caux Aalon naaic haaix dauh? Mose naaic haaix dauh yaac hiuv nyei oc. Mi^li^am caux Aalon naaic haaix dauh? Mv deix i dauh naaiv naaic Mose nyei gorx caux ninh nyei dorc, ninh nyei muoz-doic oc. Mose longc Kutv Mienh sieqv zoux auv, laaix ninh longc naaiv dauh Kutv Mienh nyei zoux auv. Mi^li^am caux Aalon daanh Mose. Ninh mbuo i dauh gorngv, Ziouv kungx longc Mose douc ninh nyei waac hnangv fai? Ninh maiv zeiz longc yie mbuo douc. Ziouv yaac haiz mi'aqv. Muangx jienv oc, Ziouv haiz mi'aqv. Mose nyiemc ganh zoux faix. Beiv lungh ndiev zuangx mienh maiv maaih haaix dauh ndongc ninh nyiemc ganh zoux faix. Ziouv liemh zeih gorngv mbuox Mose caux Aalon caux Mi^li^am, Meih mbuo buo dauh cuotv mingh taux wuic buangh nyei ndopv-liuh wuov. Ninh mbuo buo dauh ziouc mingh aqv. Ziouv ziouc yiem mbuonx ndiouh njiec daaih, souv jienv wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc heuc Aalon caux Mi^li^am. Ninh gorngv, ninh mbuo i dauh ziouc cuotv mingh. Ziouv gorngv, Muangx yie nyei waac maah! Se gorngv yiem meih mbuo mbu'ndongx wuov dauh douc waac mienh, yie Ziouv yaac yiem hinc yaangh nyei sic hinc cuotv bun ninh buatc yie. Yie longc mbeix caux ninh gorngv waac. Mv baac yie nyei bou, Mose, maiv zeiz hnangv naaic nor. Yiem yie nyei zuangx baeqc fing ninh ziepc zuoqv nyei. Yie caux ninh hmien doix hmien gorngv waac, yaac gorngv mengh nyei, maiv gorngv waac meiv. Liemh yie nyei mou zeiv ninh yaac duqv buatc. Wuov nyungc, meih mbuo weic haaix diuc maiv gamh nziex daanh yie nyei bou, Mose? Ziouv qiex jiez haic ninh mbuo, ziangh naaic leih nqoi ninh mbuo mi'aqv. Jangx jienv oc, Ziouv leih nqoi mi'aqv. Mbuonx yiem ndopv-liuh faaux wuov zanc, buatc Mi^li^am souv jienv wuov butv gomh hungv baengc, ndopv mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Aalon huin mangc Mi^li^am, buatc ninh butv gomh hungv baengc. Naaiv deix i muoz oc, zien nyei lorqc. Mose naaic, ninh zien nyei, ninh dorng jaa caux Kutv Mienh nyei sieqv oc. Mv baac ninh mbuo daanh Tin-Hungh nyei bou. Mv baac meih hiuv nyei, mv zien oc, aengx daanh Tin-Hungh nyei bou naaic, meih hnamv daaih hnangv nor. Yie mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc oc, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Yie laengz zingh. Zuqc sienx longx Tin-Hungh dungx tuix bou. Sienx Yesu maiv zeiz zoux a'nziaauc. Longx-longx sienx Yesu cingx baengh orn. Zuqc sienx longx maiv gunv buangv haaix nyungc. Sienx Yesu zuqc diev ziex nyungc kouv, yaac zuqc diev maiv gunv ndongc haaix jouc. Ih zanc mbuo yiem naaiv gengh douc naaic, yiem tin-dorngh mbuo maaih njien-youh jiex. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc sienx longx. Zuqc sienx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh yaac gorngv maiv bun mbuo dingh laaih. Zuqc sienx taux Yesu aengx daaih zuqc. Ih zanc mbuo yiem naaiv jiex.